Langkah awak. Lah, sakik paruik den, kambuah maag den. Lamah lah den kini. Ih, bakakah lah gah. Ko lah tibo maag den baliak nyo. Ha? Gigi pacah-pacah, ngaweh. Rek ya, ni gah. Eh, ko pado cindi. Sih. Caliak tidua mah, ejek lah. Indak kawa ni. Korek-korek. Indak kawa ni, den. Oi, bana den, ah. Jadi gaya dah lo. Aku lampin kanan janiah kah? Indak sabar, sabar dah, dah. Mak urang. Eh. Puaso yo, sero bana main di aia lah. Yo sajuak bana dah. Kalau niaik puaso tabuik. Dak ado lo alasan, oh, main aia ko mancabuik ka dalam tabek, bai. Wah, sajuak pangana, dak ado. Untiang lai sahur awak. Atu niaik jo atei. Den ka puaso bisuak. Tamek. Tak cayo aku dah mah adil. Yolah, ambo jo aia amak ni agak kuah. Sendek ah. Nyiram bungo seh. Enggak kambuh lagi. Hei, jan lupo lo ambiak kolak, Mak, ko, Mak. Oke. Oke. Ah, talok je lah. Hei, dak puaso lo, kan? Kun cio apo ngan ikan deng ah. Ikan tu ikan ah, aku tu bak pacandu nasi dulu ikan makan nasi gitu ai. Pi dak do bareh jo makan ikan dak? Dak nasi. Makan ikan tu dak jo bareh dah. Apa ti lipur ko? Ha. Ikan awak, mintak pitih ka den. Mataranak surang. Pi dak do pitih dah. Dak do pitih, jan mataranak ikan. Pi dak do bareh lah tu kurang agi nasi nga. Dak yo dak. Sahur lah, eh. Apo so idak? Abih se bareh urang gaek. Buek malu se ang. Macam tu makan ikan. Mano makan ikan nasi? Pur makan nasi, pur, pur. Lah gadang tu yo, ayo lai. Puaso dak itu kau ni, alah. Makan tibo si buan duduak eh. Kamana nak ya? Tolong. Makan. Eh, dak puaso makan tu mah. Dak assalamualaikum, masuak, masuak assalamualaikum lai. Kuntuak, anu, mau untuak ikan, ko rimah bapilih tu dari empat lai ko, ha. Untuak ikan ni, ha. Mangalai. Cari anak, ku kau borok ah, dan lah panek-panek. Anak sapiriang dari raya pajalik nian. Eh, dak puaso lah, gaek. Puaso. Wah, lah kakak ko mangadu si urang dari tadi, ya. Bawa kelakang rumah tu nanya. Pak dah kenyo ni, wah. Oi! Dak puaso ang dah. Pitik ikan. Pitik ikan ah, udah ang makan ni ah. Pitu bau ni ah. Lai ku dak basi tu, ku basi tu dak naiak ikan den nyo. Wah, bak den ni. Ma basuok ko? Eh, lalai dah. Eh, dak masuak ang sek tu kah? Pitik ikan, Bang. Ni lalai ka dapetan ni, den. Ang kecek tu lah dak makan sahur. Ma ikan nan agiah tu, kok. Ikan tu lah dak ado dah. Lain. Den lah jaleh, lah duga deh, tadi siang nampak tu di rumah deh. Fitnah dak, Nga? Ah, makan-makan lu tadi, Nga. Dak ado makan lah. Kur, kur. Eh, payah gadang, sai. Yo, pi lain makan ikan. Berubah. Ah, makan kecil tu lah. Lain tu, Nga. Eh, ma ikan ko. Dak ado ikan lah, Ma. Pokok ko manciang ko, aia butuh kasabaran. Aia kancang lo dari ateh. Ma ikan ka dapek lai ko. Tu, ka mano iko tingga, nan ka makan lo ko. Labiah takajuik-takajuik se den deh. Nasi abih, darah den abih lo ko. Makan ko. Tapuk nasi masuak lai baru tu, eh. Pacah puaso. Nasi nyo iko nyo. Sayua nyo. Nambuang lah. Woi, jan mampok den tu. Eh, piriang sia ko? Eh, ko piriang pakai lado. Ko ado urang ndak puaso deh. Ko lah den tanyo-tanyo lo, usah urang ndak puaso deh. Di mano ni? Yo, oi. Eh, kak tunggu lah. Tunggu mano, ha? Eh, lah, di mano? Asli mano? Ken! Oh, Ken! Eh, siko manga? Dak ado lah. Lai puaso? Ai, mau dak puaso ni. Kua putih-putih ah? Ah, wah. Iko ha. Aduh, aduh, dak ado. Dak puaso ah. Anu dak puaso ni. Acok sajo tangkok deh, Den. Ah? Di sinan ka dapetan jo, di siko ka dapetan jo. Tu fitnah namo nah. Dak fitnah, fitnah dah. Dak alasan tu dak ado. Dak, mako, mako. Ha, dak dapek alasan dah. Kadang kecek makan ikan. Nan ikan ko dak ado, nasi bagi. Ipe dak ado urang makan dah. Eh, itu dah. Ha. Pai tantang ari den nak. Tantang ari? Kan lai puaso? Lai ya. Kan lai puaso. Ha. Kok pucek dah, wah, ha. Iyo, kok bibi tu pandai lo den mangariang-ariang di tanah nah. Mako. Ah, iyolah, tantang ari lai. Tu mandi cek lo nyo. Indak mandi. Eh, mu dak mandi. Sampai ari dah. Kemarin nungguan. Nunggu mah. Baiklah. Ah. Dek kalau nasi buang ah. Nak dia macam sana dia lah. Rancak nang jual lo dah tarik. Kendari tu masak, masak sendiri. Mau mandi tu kah? Tantang ari ko lah sanjo lo ari lah buko se urang. Mano mandi deh? Sali namonyo. Sali sajik yo. Cuci baju sendiri, makan sendiri, minum sendiri. Hai, hai. Eh, kamu mana lah? Ibo sakali. Wah, padang ari ah. Apa lah? Capek lah kira. Kalau mamukul tu lah. Jam bara yo kira-kira? Yo, sabar lah, sabar lah. Duit, duit, ya. Capek. Capek lah, tunggu lah. Yo, yo, tunggu mah. Oh, putih satu. Apa dandan? Tuan, bos ni lah. Budak tu lah, salah, salah dia. Sibuk membawa berkah. Ayolah, lah, lah. Ramadan, Ramadan. Eh, lamo lah ko. Ai, cibong. Amunan ni kan? Kekasih pun ah. Amunan lah pandai. Iyo, sabanta pandai. Lah sanjo sari lo pai tantara ka. Bisa sibuk ka. Aha. Pakailah sarawa lah, kena apo ka pai ya. Iko dak lo ado kolak sinur tu ah. Itu lah lamak kolak ciek. Sabar lah. Ni mangaja itu tu kolak ni tau. Kolak sia ko? Kolak sinur ado di bawah ni nah. Di lamak kolak kan, kolak talimo candi tu ah, aro candel, aro. Candi, candi Borobudur eh. Ya, santiang so. Ya. Cek cayuk so. Caruk, caruk so. Ya. Caruk, caruk beda. Pek lah, aku habis ko, dak dapek awak. Yo badak lo ni. Ah, deh. Eh, itulah. Sampai lah, lah, cek. Mak, mai kah? Ini tadi tu, deh. Ini tadi, deh. Lalu lah tu, kondak sinur dah. Ai, ai, tu. Ah, kan lah basah. Kok ka lambek-lambek bana lah, kok kancang-kancang bana lah. Alah, kan. Kan lah ya, baik, Pak. Mana dia tahu? Sago, di situ. Hah? Itu sana dia lah. Itu gendring ya, Cik? Eh, ini makan. Iya. Udah lah, dah. Macam dari ya lah, nunggu itu dulu ya. Tidak, tadi ya, maksud terakhir. Ago. Ago. Dah kecek ngecek, eh, dah. Dah, assalamualaikum ya. Ini lah. Kita dah dapek dikit, nah. Oi, jan masuak tu. Iyo, hampir yo. Jadi, kata-kata. Itu kama lah. Ini jamban ni judul lah, pilihan ni hari nan dongo. Ah, bye, bye. Lan, dah. Dah, Mbah. Dah. Halo. Kita kejar roti ni, ko. Mantap, makan sendiri, cuci baju sendiri, makan sendiri, oh, ya.